Тӗнчипе паллӑ Геннадий Волков этнопедагог ҫуралнӑранпа юпа уйӑхӗн 31-мӗшӗнче 95 ҫул ҫитрӗ. Сумлӑ ӑсчахӑмӑра асӑнса республикӑра тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ йӗркелеҫҫӗ. Унӑн тӑван ялӗнче Аслӑ Елчӗкри шкулта музей уҫӑлчӗ. Асамат кӗперӗ ӑслӑлӑхпа практика конференцийӗ иртрӗ. Шупашкарти Иван Яковлев ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче те Геннадий Волков академик ҫуралнӑ кунне анлӑ паллӑ турӗҫ. Кунти истори музейӗнче этнопедагогика никӗслевҫин пурнӑҫӗпе, ӗҫӗ-хӗлӗпе паллаштаракан курав уҫӑлчӗ. Тӗп ӗҫ-пуҫсенчен пӗри ҫавра сӗтел пулчӗ. Тӗплӗнрех Оксана Верликова каласа кӑтартать. Ҫавра сӗтел ӗҫне ӑсчахсем, вӗренӳ учрежденийӗсенче ӗҫлекенсем, аспирантсемпе магистрантсем хутшӑнчӗҫ. Хальхи вӑхӑтри педагогика аталанӑвне, этнопедагогикӑпа ҫыхӑннӑ пӗлтерӗшлӗ те ҫивӗч ыйтусене сӳтсе яврӗҫ вӗсем. Видеоҫыхӑну мелӗпе уява ытти тӑрӑхри ӗҫтешӗсем те хутшӑнма пултарчӗҫ. Тухса калаҫакансем сумлӑ педагогӑн пархатарлӑ ӗҫӗсем яланах халӑх асӗнче пулнине палӑртрӗҫ. Геннадий Никандрович Волкова Чӑваш Енре кӑна мар, нумай-нумай ҫӗршывра пӗлеҫҫӗ, хисеплеҫҫӗ. Вӑл Чӑваш тата Калмӑк республикисен хисеплӗ гражданинӗ. Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче Геннадий Волков академик вӗрентӗвне, вӑл никӗсленӗ йӑла-йӗркесене манӑҫа кӑлармаҫҫӗ, вӗсене аталантарса малалла тӑсаҫҫӗ. Кӑҫалхи ҫул пирӗн педагогика университечӗ паллӑ ҫул. Университетра ӗҫленӗ Геннадий Николаевич Волков академикӑн 95 ҫулне тунине паллӑ тӑватпӑр. Республика шайӗнче педагогика университечӗ пысӑк шайра питӗ пысӑк вырӑн йышӑнса тӑрать. Вӑл, паллах, чи малтанах воспитательсене хатӗрлесси, вӗрентекенсене шкул валли хатӗрлесси. Ҫавна май ҫак мӗне кӑтартса парать? Халӑх тунӑ педагогика меслечӗпе малалла аталанма майсем пур педагогика университетӑн. Уявра Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ учителӗ, Чӑваш наци конгресӗн вӗренӳ комитечӗн ертӳҫи Геронтий Никифоров Геннадий Волкова халалласа хӑй ҫырнӑ сӑвва вуласа пачӗ. Вӗрентекен яту мухтавлӑ, пуҫа таятӑп санӑн умӑнта. Ӗҫӳ халь чӑн та пархатарлӑ, пит сумлӑ тӑван ҫӗршывунта. Ӑсу тарӑн, чӗлхӳ хӑватлӑ, ӗҫ унта чӑвашлӑх курӑнать. Ыр сӑмахпа тав тӑватӑп, тӑван халӑхӑн сывах пурӑнать. Тав сана, тивлетлӗ ӗҫтешӗм, хуначи вӗт тетпӗр халӑхра, хисеплӗ, кӑмӑллӑ ентешӗм, ялан эс пирӗн асӑмра. Геннадий Волков ҫитӗнекен ӑрӑва тӗрӗс воспитани пама пулӑшакан алла яхӑн монографи тата 800 ытла ӑслӑлӑх ӗҫӗ ҫырнӑ. Вӑл Иван Яковлев ӗҫне тӑсаканӗ. Сумлӑ ентешӗмӗр наукӑн анлӑ ҫулӗ ҫине кӑларнӑ 100 ытла ҫын ҫӗршывӑн тӗрлӗ кӗтесӗнче халӑх педагогикине аталантарас тӗлӗшпе ӗҫлет. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Оксана Верликова, Игорь Ульянов.